Na enduken ka di nengka bagidsan i gagaluma na wata nengka anan unanan na di pan gakawing? Di nengka bagidsan sa ngin ngin i ukit a namba a taw. Ngin ngin i palangay nin, ngin ngin i ukit nin, ngin ngin i kabagel a kabagagama nin sa kanu agama Islam, nginan pedsambayang bun, nginan pebpuasa bun, nginan penggula bun sa mapia, di nin pebpakialaman i ngin ngin i mapia na wata nin. Enduken san i mapia na wata ku inenggan ku sa baya-baya. Dikena mapia a advice sa kanu wata intu. Dikena mapia a paninindegan sa kanu wata intu. Endaw den i kalinian i bai, na entu den ba. Dikena maitu, utaman na gagaga nengka pan sa embeluwagan nengka intu a dili mapia, na enggula ka seka a lukes. Salam, pwede ba makahingi ng payo? Nahuli ko kasi ang asawa ko naninigarilyo. Ayaw ko kasi sa lalaki naninigarilyo. Gusto ko na sana lumayas, hirap na hirap na kasi ako. Ayaw ko talaga sa naninigarilyo. Kasi di ako makaamoy ng sigarilyo. Hindi ako makahinga, sumisikip ang dibdib ko. Pwede ba hiwalayan ang asawa dahil lang sa sigarilyo? Kaya ako nga pinakasalan, di naman dati naninigarilyo eh. Kaya ako nga pinakasalan dahil wala siyang bisyo. Wala siyang bisyo, hindi siya naninigarilyo. Pero ngayon, nagbago na siya, di na gaya ng dati. Ano po, di na po gaya ng dati. Na inidsa sa kani Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala i maya ba a idsa. Makandalgida sa idsa nengka ba nia, u ngintu gapakay a imbelag a babay su kaluma nin sa sabap bu sa sigupan? Al-jawab, ad-dukhanu min al-khaba'ith al-muharramah wa madaruhu kathirah. Ya paganayan na sigupan a nia, kapedsigup a taw a nia, kaped sa kanu dili makagkapia sa kanu lawas a iniharam, na madakel a benal i makabinasa nin sa kanu lawas. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, fi suratil Ma'idah, tig u Allahu ta'ala, "Yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakumut tayyibat." Amaingka idsan ka nilan, ya Nabi Allah, u ngin ngin i pinamakay a inihalal sa lekanilan, tig u Allahu ta'ala. Na gemanat sa kanen a pedsepan, endu panginemen, endu su kagaluma, endu salakaw pan lu a dili makabinasa sa lekanilan, endu inihalal nu agama Islam. Na sigupan a nia, na madakel i pakabinasa nin sa kanu lawas, magidsan i baw na ngali nin, endu sa kanu epekto nin sa kanu lawas, a madakel i pedtalu lun a doktor a Muslim a dait a baginugutan. Wa qala fi suratil A'raf, fi wasfin Nabi Muhammadin alayhis salatu wassalam, "Wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'ith." Inihalal sa lekanilan, tig u Allahu ta'ala, su manga panganganen kanen, gemanat sa inemen endu pegkanen a pedsepan, endu salakaw pan u inihalal u Allahu ta'ala, wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Na iniharam menem sa lekanilan, tig u Allahu ta'ala, su manga nganin a di mapia a makabinasa sa kanu lawas. Wala shakka anna ad-dukhana minal khaba'ith. Da kambeling-belingan nin i sigupan a nia na makabinasa sa kanu lawas. Dili mapia i nan, makadiken sa kanu lawas su bel nin. Minal khaba'ith. Fal wajibu ala zawjiki tarkuhu wal hadhar minhu ta'atan lillahi subhanahu wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ya wajib sa kanu kaluma nengka, wajib amaingka di nin enggulan na makandusa sekanin. Ya wajib sa kanu kaluma nengka na katagak nin sa kanu entu ba a penggulan nin atawa ka pedsigup, na sa ya nin kadsanggila lun na paginugut nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Endu kadsanggila nin sa kanu manga sabapan na lipunget u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin. Endu kaparihala nin sa kanu agama nin. Parihala nin su agama nin. Wa ala husnil ishrati ma'aki. Endu kapagkapia nin sa kanu kapagawida nu dua. Na nan entu ba i dait a enggulan nin, ayusen nin, bepenan nin i kapagawida nu dua a galumay. Na ugaid ka inia ba seka a minidsa, Na amaingka mangeni ka sa talaq, mangeni ka sa belag sa kani kaluma nengka, ibasa den lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i tagaken nin intu. Mauli santu na pinggula nin bun. Da i kinabasad nin lu sa kanu Allahu Ta'ala sa tagaken nin su kadigup nin na pimbalinganan nin a baluman, na aden salkanin i kaffaratu yamin ma'a taubati ila Allahi subhanahu min audihi ilaihi. Kaffaratu yamin. Ya ma'na na kaffaratu yamin, abegeden lu ba su kadtaubat lu sa kanu Allahu Ta'ala, sa tidtu a kadtaubat sa di nin embalinganan intu a kapedigup nin. Wal kaffaratu hiya it'amu 10 masakin aw kiswatihim aw itqu raqabati mu'minah. Kapakanin sa kanu 10 kataw a manga miskinan, atawa kapambelgas nin sa kanu entu ba. Wa idha lam yastati' fa siyamu thalathati ayyamin. Amaingka di nin ba intu magaga, na ya nin enggulan na makapuasa sekanin sa kanu telu gay a panggula nin sa kanu kaffaratu yamin. Na ya maka-advice sa leka, wa nusika bi'adami mutalabatihi bit talaqi idha kana yusalli wa siratuhu tayyibah. Ya nami advice sa leka, na amaingka tinena nin den i penggula nin antu, na ya kanggula, amaingka ka mapia bun den i palangay nin, mapia bun den i ukit nin, pedsambayang den sekanin, wa tarkut tadkhin, na endu tagaken nin den su penggula nin antu a kapedigup. Na di ka bun pan sekanin melaga, amaingka ka tinagak nin den intu a penggula nin. Amma in istamarra alal ma'siyati, fala mani'a min talabit talaqi, amaingka ini-continue nin i kapenggula nin antu sa mawag a kapedigup nin, a pakabinasa sa kanu lawas nengka, pakabinasa sa kanu kapangginawa nengka, pakageri intu sa leka, na da makasapal sa leka sa kapangeni nengka sa belag sa lekanin. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i itangka nu Allahu Ta'ala su manga pagali tanu a manga babay sa kanu manga mama a manga pasisigup. Ya katatapan saguna, seka a lukes, na enduken ka di nengka bagidsan i gagaluman a wata nengka nan unanan a di panggakawing? Di nengka bagidsan sa ngin nganin i ukit a namba a taw, ngin nganin i palangay nin, ngin nganin i ukit nin, ngin nganin i kabagel a kabagagama nin sa kanu agama Islam, nginan pedsambayang bun, nginan pebpuasa bun, nginan penggula bun sa mapia, na di nin pebpakialaman i ngin nganin i mapia na wata nin. Enduken san i mapia na wata ku inenggan ku sa baya-baya. Dikena mapia a advice sa kanu wata intu. Dikena mapia a paninindegan sa kanu wata intu. Enduken i kalinian i bai, na entu den ba. Dikena maitu, utaman na gagaga nengka pan sa embelewagan nengka intu a dili mapia, na enggula ka seka a lukes. Ya ibagidsa ngin nganin i galebekan a namba a mama. Ngin i pantialian nin, ngin i kakawasan nin, ngin i kulad a lupa nin, ngin i kadakel a tamuk nin, ngin i kadakel a kulta nin. Na dikena langun menem a penggula lun. Ugaid a namba i ibagidsa nilan. Di nin muna idsa nginan bagagama bun, pedsambayang bun, pebpuasa bun. Idsa tanu langun i namba. Na sekitanu, na lamigen tanu su manga mama a baliagama, su manga mama a pedsambayang. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.